Anṣuf yes-kent ɣer srid akkenni seg Tizi Wezzu, anda bɣiɣ ad d-awiɣ awal kan akka s ɣef wid yettrajun, i wid yettrajun ma yella kra n wejdid ɣef wayen yeɛnan annar Ḥusin Ayt Ḥmed n Buxalfa di temdint n Tizi Wezzu. Wa lhedra, ma yella ad yettwafteḥ s wudem unṣib ass-agi neɣ azekka. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ kra isallen bac icudden ar wayakini, xas akkenni officiellement ur nezmir ara ad d-nini yettwafteḥ tura akka, neɣ ad yefteḥ tameddit-a, neɣ deg yiḍ akkenni, neɣ azekka ṣṣbeḥ. D acu kan, lɛalamat de l'activité yellan akkit dagini i temdint n Tizi Wezzu, nwala kulci yettwahegga i temdint, srabes teɛna temsalt, xedmen lwaǧeb-nsen bac ad qeɛden tinufa. Ma yella wid inebgiwen ara d-yerzun, ara d-yeddun, bien sûr, d uselway n tegduda, Mass Abdelmajid Tebboune, normalement d netta ara ixedmen l'inauguration akkenni. Donc, bac ad tishil lḥala dagini di temdint, nwala timdint ussan akkenni tbeggen-d udem icebḥen lɛali, ncallah ad idum, ad ikemmel akkagi, kulci les trottoirs, kulci iceɛɛel d lɛali. Déjà, c'est ça de gagné. En attendant, bien sûr, imi ara d-yerzu uselway n tegduda, yettawi-d les projets ara inaugurer, plus wid diɣenni imahat ara yellansi neɣ ara d-ifek i lwilaya n Tizi Wezzu. Donc, ar tura, d acu lɛalamat yellan? Lɛalamat, c'est l'activité akkenni i nettwali akkit di temdint, surtout gar yiḍelli d wass-a, i tcudd mliḥ, surtout les agents de l'État, wid ixeddmen akkit ar ddewla, xeddmen lwaǧeb-nsen, ttazzalen akkit bac ad qeɛden tilufa akken kulci ad iɛeddi akken iwata, d ayen i nettmenni, bien sûr. Nwala quelques informations i d-yeffɣen belli imahat tameddit akkenni neɣ azekka ara yettwafteḥ unnar akkenni n Buxalfa, yewwin isem uneɣmas, bien sûr, le grand militant Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, lɛalama diɣenni, bien sûr, yiwet lɛalama tameqqrant, bien sûr, takini nwala-tt s wallen-nneɣ, nwala l'hélicoptère, s deux hélicoptères yettezzin sufella i uqerray-nneɣ, ad yili imahat d aselway n tegduda i d-yeddan yiwet deg-sent, bac ad iwali la ville, ur nettettu ara kan belli Abdelmajid Tebboune, aselway n tegduda, iɛedda d lwali n Tizi Wezzu dagini. Donc, ɣef wayakini, imahat ad yebɣu ad iẓur, xas ulama seg igenwan d akessar, quand même. Donc, ayen i d-yeffɣen diɣenni, balak ad d-ilint des inaugurations, lǧiha Iɛeẓẓugen, ur neẓra ma d tamdint-nni tajdidt i d-yeffɣen iwumi qqaren Imlul, le pôle d'Imlul, yiwet temdint tecbeḥ, d tajdidt, tedéveloppi, d lɛali-tt. U dagini, di Tizi Wezzu, nesla s yiwen usenfar, imahat ad t-yellansi akken qqaren imezwura, imahat wakini d nouveau CHU di temdint n Tizi Wezzu, xaṭer tura yella CHU Muḥemmed Nadir, yesɛa sin sbiṭarat i t-yettabaɛen, win yellan akk-ya di le CHU qqaren-as Muḥemmed Nadir, wi dinna. Yella sbiṭar n Balwa, drus, drus i temdint n Tizi Wezzu, surtout aṭas imuḍan i d-yettruḥen di lwilayat nniḍen, ttruḥun-d ar dakini. Xas akkenni melmi diɣen yefteḥ sbiṭarat dakini, les cliniques, gar-asen sbiṭar quand même, d sbiṭar meqqer par rapport ar wiyiḍ, atmaten imeɣrasen Meḥmudi, bien sûr, qui rend service diɣenni, ixeddem. Llan wid diɣenni, la clinique Slimana, llant les cliniques nniḍen, les Oliviers, melmi tefteḥ diɣenni yiwet la clinique dakini, la famille Ɛebdelli, la clinique Ṭawes, aṭas n leklinik yellan dagini, di temdint n Tizi Wezzu. Meɛna sbiṭar n CHU ilaq diɣen ad yuqem, ad fetḥen, ad bnun un CHU, xas bnan akka anda nniḍen diɣen, di Buzgan, deg Waḍiyen. Donc, voilà, laqen sbiṭarat, ayen i ttlumun akkit, ayen i ttruḥun yimdanen ar tmura n berra ɣef udawi. Adawi, ḥemmlen adawi n tmura n berra, axaṭer din i ttafen sservis s lemɣawla, ad iruḥ ad iẓer ṭṭbib, ad t-iẓer, sbiṭar ad t-dawin akken tlaqa. Dakini tcudd ɣef sbiṭarat drus, les lits drus, ṭṭebbat drus, donc, d wagi d lmuckil. Imahat akka, ma xedmen un CHU d ajdid, imahat ad d-yawi lxir i tmurt, ṭṭebba ad qqimen ad xedmen dakini, ur ttruḥun ara ttqelliben lxedma di berra. Dakini, diɣenni, ad uqmen, amek i s-qqaren, ad qablen lɣaci yettaḍnen, ttqelliben anda ara dawin, iṣɛeb fell-asen, les rendez-vous ttɛeṭṭilen, voilà, donc leḥwayeǧ akkenni akk. Voilà, donc normalement lɛalamat akkit belli, ur ẓriɣ ara nekkini, je suis à la retraite, qqaren journaliste à la retraite, je suis toujours journaliste, mais je suis à la retraite. Donc à la retraite, bien sûr, ur ɣ-id-ttanvitin ara, xas on peut rendre service akkagi en matière d'information, nxeddem-it akkagi à titre personnel, s YouTube, s Facebook, anda nezmer ad d-nawi awal-nneɣ, ad t-id-nettawi, xaṭer c'est une déformation professionnelle, un journaliste daymen ad yeqqim d ajournaliste, akka ma netta am les métiers nniḍen, donc ilaq ad ikemmel leqdic-is, ad ixeddem lxedma-ines, alamma d asmi ara iruḥ ar wanda akkit ara naweḍ, akken teẓram. Donc lɛalamat, normalement, soit tameddit akini, nekk ur d-fkan ara programme, soit deg yiḍ akini, axaṭer tura tebbuḥra-d lḥala cwiya. Donc ara fetḥen s wudem unṣib annar akini n Buxalfa, soit azekka ṣṣbeḥ, axaṭer diɣen lḥamu bezzaf, yeṣɛeb bac ad txedmeḍ une inauguration. Xas les visites akkagi s lemɣawla kan, yezmer lḥal ad d-yini. Donc, d tigi lɛalamat. Normalement, c'est ok. Annar n Buxalfa yewwin isem n Ḥusin Ayt Ḥmed, normalement, ad t-llin s wudem unṣib, ya tameddit akini, ya azekka ṣṣbeḥ. Voilà. Wagi bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, nniɣ-as ad awen-d-xedmeɣ akkagi un live, zgelli mi walaɣ l'hélicoptère tɛeddi usawen akini, ruḥeɣ ad ṭṭfeɣ, mais tebɛed bezzaf, ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ tteswira. Donc, ce n'est qu'une partie remise, akken qqaren. Voilà, ma ffɣent-d ttṣawer deg yiḍ akini, ad awen-tent-id-awiɣ, ma yeffeɣ-d kra d ajdid, ad awen-t-id-awiɣ. Ur ttut ara, abonnez ar Kabylie News Télévision, la chaîne YouTube-nwen, ticki yella un événement, ur t-nettraṭ ara, ur netteg ad d-nawi ayen nezmer, ɛla kulli ḥal. Donc, voilà, normalement, c'est l'inauguration ad d-tili gar deg yiḍ akini, tura akka, balak tura akkagi, neɣ azekka ṣṣbeḥ, ma yebɣa Rebbi, ara d-tili l'inauguration n unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed n Buxalfa. Voilà, nwala aṭas inebgiwen i d-yerzan ɣer Tizi Uzzu, bla ccek, c'est des cadres de l'État ara d-yeddun, la délégation, nwala aṭas i nwala dakini, s tkeryas, nettwala i d-yettruḥun, nettwali akkit leḥwayeǧ akini, donc iban-d belli tamdint n Tizi Uzzu tesɛa des invités deg yiḍ akini. Azekka ad tkemmel, ncallah, ncallah kulci ad iɛeddi di lehna. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ɣef l'inauguration n unnar akini n Buxalfa. Ma d la JSK, malheureusement, l'évolution deg winat mercato mazal, mazal, iruḥ-as Lyas Cetti, iruḥ-as Drawi. Voilà. Voilà, donc c'est dommage, deux joueurs, niqal nwan ad ten-id-awin la JSK. Amek ur ssawḍen ad ten-id-awin? Est-ce que d tamsalt n yedrimen? Est-ce que c'est un choix, les joueurs? Axaṭer win i d-iniɣ kan di lmerkaṭu, les joueurs diɣen ula d nutni cerḍen, imi walin un club yezmer lḥal ur sen-yeɛǧib ara, xas ad s-tefkeḍ idrimen, ad ak-yini nekkini ur ttruḥuɣ ara lklub-inna, axaṭer yesɛa des problèmes, ama d les responsables, ama d l'entraîneur, ama d ayen nniḍen, ad yebɣu ur d-yettruḥ ara ar la JSK, par exemple. Yezmer un joueur ad s-yini nekkini xaṭer la, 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 ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ɣer la JSK, axaṭer sliɣ aṭas n lhedra ɣef flan, ɣef flan, ad ten-afeɣ dinna, ur ttizmireɣ ara ad msaɛadeɣ yid-sen. Donc, ur d-yettruḥ ara. C'est pas question n yidrimen, xas ad s-tefkeḍ kter les clubs nniḍen, mais yezmer lḥal ur d-yettruḥ ara. Waki nniɣ-awen-t-id acḥal d abrid i wen-id-wwiɣ awal, nniɣ-awen ad d-yaweḍ wass, la JSK ad tḥelli les joueurs ad ten-id-tawi, ur ttruḥun ara la JSK, axaṭer walan d acu yeḍran i les joueurs nniḍen. Amek i sen-yeḍra dakken, les supporters diɣen ur ttqadaren ara les joueurs. Azekka ad s-yini ad ruḥeɣ nekk yiwen ar la JSK, ad leɛbeɣ dihin, ma yella ur d-wwiɣ ara lbut, ratiɣ penalty, ad yi-d-sneɛɛilen s yemma neɣ s winna, kini ur yi-terra ara tmara, ur ttruḥuɣ ara, ur ttruḥuɣ ara la JSK. C'est pour ça qqareɣ-awen, les supporters, ttqadaret les joueurs. Les joueurs ttqadaret-ten. Il faut pas akk ad tuqmem. Ma tebɣam ad ttruḥun les joueurs ar la JSK, ttqadaret-ten. Ur ssinen ara, ur ssinen ara. Ad d-yaweḍ la saison ad ruḥen. Mais inwet-asen awal lɛali bac ad ḥemmlen le club. C'est comme ça. Mais ma yella à la première occasion ad tesneɛɛilem un joueur, ayen, umbeɛd wayeḍ ad isel, wayeḍ ad isel, umbeɛd wayeḍ ad yeqqar i wayeḍ, akkin, ba, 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 ur ttruḥuɣ ara nekkini la JSK. Donc, c'est ça, tura la JSK mazal ad tettxelliṣ, xas akka yekcem-d Mobilis, llan ttawilat, llan yidrimen, mazal ad tettxelliṣ les erreurs, la mauvaise communication, la mauvaise image i d-tefka iseggasen iɛeddan akkit di l'opinion publique. Donc, ɣer les joueurs, gar-asen les joueurs, les entraîneurs, c'est comme ça, mbeɛd azekka ad bɣun ad d-awin un joueur, un joueur-nni ad s-inin nekk ad ruḥeɣ. Si Rebbi anda ḥemmlen les joueurs-nsen, twalam Belaïli akken yebɣu yexdem, akken yebɣu yexdem, jamais les supporters n Lmuludya ad smesxen Belaïli. Xas akken le comportement-ines il laisse à désirer, il est, akken s-yenna winna, le sélectionneur national, il est indiscipliné, mais les supporters ur ttneɛɛilen ara jamais ad d-inin yir awal ɣef Belaïli. C'est comme ça. Tandis que nekkni dagini, ma yecceḍ kter ɣur-s ijenwiyen, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, Allah iḍegger belxir. Donc, d wakin i d awal i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ tameddit-akini. Ncallah kan, donc, tura ad yili unnar ajdid, diɣenni annar-nni il faut le préserver. Ilaq les supporters ad fehmen ma yella texṣer la JSK, ur ilaq ara ad rẓen, akken nwala anda nniḍen ttruẓen ikersiyen, ur ilaq ara diɣen ad rẓen ikersiyen. Mačči ma texṣer neɣ texdem match nul ad zeɛfen zeɛma ad rẓen ikersiyen. Lakin d lmeḥna. Ttwaliɣ kra ɣur-neɣ, ɛeǧbeɣ d acu i sɛan di leɛqel-nsen. Anda yiwen ad yesgalli, ilaq ad nawi doublé, xedem akka neɣ mulac terwi ayen rbeḥ. Ad tewwiḍ doublé d lɛali, ma ur k-yektib ara, ur tettawiḍ ara, ur tettawiḍ ara. Les supporters, ils viennent supporter, ad yefficṭi. Ad yefficṭi. Un supporter, il est là bac ad yefficṭi. Wiyaḍ tturaren, ttneɛtaben, ad awin idrimen, bon, ayen wwin, wwin-t, mačči d les supporters ad ten-ixellṣen. Nutni ad xellṣen le siège-nsen, ad ruḥen, ad walin dans de bonnes conditions le match, u xlaṣ. Donc, d wagi i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad ken-ǧǧeɣ s tteswira n temdint n Tizi Uzzu akka, tameddit-akini, yebbuḥra lḥal, akkagi tura, yebbuḥra lḥal, balak deg yiḍ akini ara d-tili l'inauguration, le stade n Buxalfa, yewwin isem Ḥusin Ayt Ḥmed, d akini, à quelques 5 kilomètres, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, i yella unnar-akini. Ma d annar umenzu n novembre, winna, bien sûr, ad yeqqim balak les entraînements, ad ilint trebbuyaɛ nniḍen ara yetturaren deg-s. Tura akka Tizi Uzzu ad tesɛu tlata les stades, wagi Ḥusin Ayt Ḥmed, stade umenzu n novembre, u amezwaru ki i tetturar la JSK, bien sûr, stade Ukil Remḍan, ula d winna atan xedmen-as ttawil, ɛawden-as le tartan, qeɛden-t, même yiwen n lḥiḍ yeɣli-d, atan rran-t, atan yefreq gar annar Ukil Remḍan akked le stade, i s-qqaren, le colonel Muḥend Ulḥaǧ. Voilà. Donc, dinna, rrif la wilaya, ula d winna d annar d lɛali-t. Yella diɣen annar un peu public i d-yezgan di polyvalent. Donc, Tizi Uzzu, ça va, tesɛa akka des infrastructures. Mazal lxir ar zdat, ncallah. Voilà, le plus important, tura la visite, l'inauguration, les inaugurations, Bunnar, le pôle Imlil Iɛeẓẓugen imahat, imahat diɣen le lancement du CHU, nouveau CHU n temdint n Tizi Uzzu. Ncallah ad d-yeḍru wayakini, waki nniɣ-t-id à travers ayen tabaɛ l'actualité, ça n'a rien d'officiel, mais c'est des observations de journalistes, c'est des lectures n wayen iḍerrun akkit tama-inu dakini. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer n temdint n Tizi Uzzu. Tanemmirt, ar tufat.